Hola a todos, y bienvenidos nuevamente a nuestro rincón de sabiduría popular. Si disfrutaron del primer volumen de 100 refranes que te harán más sabio, prepárense, porque la conversación sobre la vida, el amor y la experiencia humana continúa. En aquel primer viaje exploramos joyas como «Cría cuervos y te sacarán los ojos» o «Más vale tarde que nunca». Y la respuesta de ustedes fue increíble. Sus comentarios y refranes favoritos demostraron que esta tradición oral sigue más viva que nunca. Hoy regresamos con la segunda edición, cargada con otros 100 dichos igual de ingeniosos, que hablan de la vida, el trabajo, la astucia y el amor que construye nuestra humanidad. Algunos los harán sonreír, otros los pondrán a pensar, y todos llevan enseñanzas que han resistido el paso del tiempo. Y un adelanto especial. El refrán número 100 va dedicado a las mujeres, quienes con amor, sabiduría y fuerza han tejido el alma de la humanidad, educándonos, cuidándonos y siendo inspiración para todos. Así que pónganse cómodos, abran la mente y prepárense para descubrir más sabiduría en cada palabra. Vamos por estos 100 nuevos refranes. Número 1. A barriga llena, ni las penas se sienten. Comer bien ayuda a mantener el ánimo y enfrentar mejor los problemas. 2. La unión hace la fuerza. El trabajo en equipo y la cooperación nos ayudan a alcanzar el éxito. 3. Amor viejo ni se olvida ni se deja. Los sentimientos de relaciones pasadas suelen permanecer en el corazón. 4. Más vale perro vivo que león muerto. Mientras hay vida, hay esperanza. La grandeza sin vida no sirve. Eclesiastés 9:5. 5. Ande yo caliente y ríase la gente. Importa más la comodidad personal que la opinión ajena. 6. Del plato a la boca se cae la sopa. Lo que parece seguro o fácil de obtener puede perderse antes de conseguirlo. 7. El arrimado y el muerto, a los 3 días, apestan. Las personas que se quedan demasiado tiempo en casa ajena suelen volverse incómodas. 8. Cuentas claras, amistades largas, la transparencia nos evita conflictos. 9. Cuando el hambre aprieta, no hay pan duro. Cuando estamos en necesidad se borran las exigencias. 10. Agua que no has de beber, déjala correr. No te metas en lo que no te beneficia y evita problemas innecesarios. 11. Barco que no navega, se pudre. La falta de acción o movimiento lleva al deterioro y estancamiento. 12. ¿Cuánto tienes, cuánto vales? Nada tienes, nada vales. A veces la sociedad juzga el valor de las personas por lo que poseen. 13. Dios aprieta pero no ahorca. Aunque las dificultades sean fuertes, nunca serán más de lo que podemos soportar. 14. El bien no hace ruido, y el ruido no hace bien. Los actos verdaderamente valiosos se hacen con humildad. 15. El hombre propone y Dios dispone. Los planes humanos dependen de la voluntad divina. 16. El muerto al hoyo y el vivo al bollo. Aunque enfrentemos pérdidas o despedidas, la vida continúa y debemos seguir adelante. 17. El pez grande se come al chico. En la vida, quienes tienen poder o ventaja suelen imponerse sobre los más débiles. 18. Gota a gota se llena la bota. La constancia acumula logros. 19. En la mesa y en el juego se conoce al caballero. La educación se nota en todo momento. 20. El que avisa no es traidor. Advertir evita malos entendidos. 21. Al cielo rogando y con el mazo dando. La fe o los deseos deben acompañarse con acción. 22. El que mucho promete, poco cumple. Las palabras excesivas rara vez se sostienen. 23. En el arca abierta, hasta el justo peca. La tentación alcanza a cualquiera. 24. En martes ni te cases ni te embarques. Creencia popular sobre la mala suerte. 25. Entre santa y santo, pared de cal y canto. Mantener límites claros. 26. Gallo que no canta, algo tiene en la garganta. Cuando alguien guarda silencio, puede estar escondiendo un problema, un secreto o un malestar. 27. Guerra avisada no mata soldado. La prevención evita sorpresas. 28. Hablando del rey de Roma, y el que se asoma. Aparece la persona de la que se habla. 29. La suerte de la fea, la bonita la desea. A veces quienes parecen menos favorecidos tienen ventajas o beneficios que otros envidian. 30. Jamás segundas partes fueron buenas. Las continuaciones, rara vez, igualan el original. 31. Justicia tardía no es justicia. El retraso en resolver problemas los agrava. 32. Cuando las barbas de tu vecino veas cortar, pon las tuyas a remojar.
Si ves que otro sufre un problema, toma precauciones porque podría pasarte a ti. 33. La casa no se empieza por el tejado. Hay que seguir el orden correcto. 34. La culpa no es del chancho sino de quien le da de comer. Muchas veces el responsable de un problema no es quien lo ejecuta, sino quien lo fomenta o lo permite. 35. Ojos que ven, corazón que desea. La envidia nace de comparar lo que tenemos con lo que poseen los demás. 36. Al inútil ni el viento lo mueve. Quien no sirve, ni con ayuda logra avanzar. 37. Ladrón que roba a ladrón tiene 100 años de perdón. Un malhechor contra otro no genera culpa. 38. La soga siempre se rompe por lo más delgado. En los problemas, quien es más débil o vulnerable suele sufrir las consecuencias primero. 39. La verdad adelgaza pero no quiebra. La verdad siempre resiste. 40. Tanto peca el que mata la vaca como el que le agarra la pata. Quien ayuda en un mal acto comparte la misma culpa que el autor principal. 41. La plata llama a la plata. Quien tiene recursos suele generar más oportunidades para aumentar su riqueza. 42. Lentejas, comida de viejas, si quieres las comes y si no, las dejas. Lo que se ofrece no se obliga. 43. Loro viejo no aprende a hablar. Es difícil cambiar hábitos en la vejez. 44. Los amigos se cuentan con los dedos de una mano. La verdadera amistad es escasa. 45. Los buenos perfumes vienen en frascos pequeños. Lo valioso no siempre es grande. 46. Los muertos al cajón y los vivos al fiestón. Seguir con la vida tras la pérdida. 47. Caras vemos, corazones no sabemos. Las apariencias externas no revelan las verdaderas intenciones de una persona. No podemos juzgar solo por lo que vemos. 48. Quien tiene madre, tiene tesoro. Enfatiza lo valioso e insustituible de la madre. 49. Mala hierba nunca muere. Las personas resistentes perduran. 50. Mano dura, mano segura. La firmeza evita problemas. 51. Más hace el que quiere que el que puede. La voluntad vence a la capacidad. 52. Mente ociosa, taller del diablo. La inactividad genera malos pensamientos. 53. Mentir para salvar es matar la verdad. La mentira destruye la confianza. 54. Mucho ayuda el que no estorba. A veces, no interferir es la mejor ayuda. 55. Muerto el perro, se acabó la rabia. Eliminando la causa, desaparece el problema. 56. Nadie escarmienta en cabeza ajena. Aprendemos más de nuestros propios errores. 57. No dejes camino viejo por vereda nueva. No abandones lo que ya funciona, o es seguro por algo desconocido, que podría no dar resultado. 58. Olla que mucho hierve, sabor pierde. El exceso arruina lo bueno. 59. No todo lo que brilla es oro. Las apariencias pueden engañar. Lo valioso no siempre es lo que parece. 60. Pan para hoy, hambre para mañana. Soluciones cortas crean problemas en el futuro. 61. No hay enemigo pequeño. Incluso los adversarios aparentemente débiles pueden causar problemas, así que todos merecen respeto y precaución. 62. Perro viejo no aprende trucos nuevos. Los hábitos son difíciles de cambiar. 63. No hay fuego sin humo. Generalmente los rumores o señales tienen un origen real que los provoca. 64. Piedra que rueda no cría moho. El movimiento constante evita estancarse. 65. No hay palabra maldicha sino malentendida. Los malentendidos son culpa de la interpretación. 66. Pies para qué los quiero si tengo alas para volar. La imaginación supera las limitaciones físicas. 67. No hay peor lucha que la que no se hace. Rendirse es el verdadero fracaso. 68. Quien persevera, alcanza. Significa que la constancia y el esfuerzo continuo llevan al éxito. 69. No hay plazo que no se cumpla ni deuda que no se pague. Todo llega a su tiempo. 70. Pueblo chico, infierno grande. En lugares pequeños los chismes abundan. 71. No vendas la piel del oso antes de cazarlo. No cuentes con lo que no tienes. 72. Quien ama el peligro, en él perece. Buscar riesgos trae consecuencias. 73. No por mucho apurar, se llega primero. La prisa excesiva retrasa. 74. Quien calla, salva.
A veces es mejor guardar silencio para evitar conflictos o consecuencias negativas. 75. No se puede silbar y comer al mismo tiempo. No se pueden hacer dos cosas incompatibles. 76. Del dicho al hecho hay mucho trecho. Es fácil decir algo, pero mucho más difícil hacerlo realidad. 77. Nunca es tarde para aprender. El aprendizaje es eterno. 78. Quien de joven no trabaja, de viejo duerme en la paja. La pereza en la juventud trae pobreza en la vejez. 79. Al pan, pan y al vino, vino. Significa ser directo, sin rodeos y con claridad, llamando a las cosas por su nombre. 80. Quien dice lo que quiere, oye lo que no quiere. Hablar sin filtro trae respuestas incómodas. 81. Quien mal anda, mal acaba. Las malas acciones llevan a un mal final. 82. El que mucho abarca, mucho pierde. El exceso de compromisos reduce la eficacia y se pierden oportunidades. 83. No dejes para mañana lo que puedas hacer hoy. Posponer tareas solo retrasa tus logros. 84. El que presta a un amigo, pierde el dinero y al amigo. Mezclar dinero con la amistad puede arruinar tanto la economía como la relación. 85. Quien ríe sin motivo de loco se viste. Reír sin razón genera desconfianza. 86. Ropa sucia no se lava en público. Los problemas personales se resuelven en privado. 87. Salió más caro el caldo que las albóndigas. La solución fue más costosa que el problema. 88. Santo que no es visto, no es adorado. Lo ausente se olvida. 89. Siembra buena semilla y tendrás buena cosecha. Las acciones correctas dan buenos frutos. 90. Cuando los de arriba pelean, los de abajo sufren. En los conflictos de poder, quienes pagan las consecuencias son los más vulnerables. 91. Burro cargado, busca más carga. Quien ya está saturado, a veces acepta más responsabilidades innecesarias. 92. Zapato a la medida, aunque apriete. Lo hecho para uno es mejor, aunque incomode. 93. El avaro trabaja como burro y vive como pobre. Quien acumula por codicia olvida disfrutar lo que tiene y termina sufriendo más que disfrutando. 94. El que no arriesga, no gana. Tomar riesgos es fundamental para lograr grandes logros, ya que sin esfuerzo ni valentía no se alcanzan las recompensas. 95. Dime lo que comes y te diré cómo vives. Lo que eliges comer refleja tus hábitos, salud y forma de vivir. 96. Más vale viejo conocido que nuevo por conocer. La experiencia con alguien conocido es más segura. 97. Pagan justos por pecadores. A veces quienes no tienen culpa sufren las consecuencias de los errores o injusticias de otros. 98. Hombre prevenido vale por dos. La preparación es una ventaja. 99. Es mejor un grito a tiempo que 1000 lamentos. La advertencia oportuna evita desastres. Y para terminar, con amor, con sabiduría, con belleza, han tejido el alma de la humanidad. Son las primeras en educarnos, las primeras en cuidarnos, desde la vida misma. Número 100. Detrás de una gran mujer, hay otra gran mujer, porque el poder de la mujer no es solo el apoyo, es la fuerza que transforma al mundo, es el trabajo en equipo, el amor compartido y la inspiración mutua. Hoy también se dice, al lado de cada gran persona hay alguien que la apoya. Porque la sabiduría popular evoluciona con los tiempos y el verdadero éxito se construye en conjunto. Y hasta aquí llegamos con esta segunda edición de los refranes más poderosos de la cultura hispana. Espero que hayas encontrado más de uno que te saque una sonrisa, te haga reflexionar o que quieras compartir con tus amigos y familia. Pero, esperen. Antes de irnos, les dejo 5 refranes extra dedicados al mundo animal, porque nuestra cultura siempre encuentra la forma de enseñarnos con la naturaleza. Número 1. A caballo viejo, pasto tierno. El amor y la atracción no entienden de edad. 2. Perro con hambre no repara en huesos. La necesidad hace que uno acepte cualquier cosa. 3. Chucho no come chucho, y si come no come mucho. Los de un mismo grupo suelen protegerse y no dañarse entre ellos, y si lo hacen con moderación. 4. Gallina que come huevos, aunque le quemen el pico. Los hábitos malos son difíciles de erradicar. 5. Más vale burro sabio que caballo que presume. Es mejor ser humilde y competente que aparentar fuerza o habilidad sin realmente tenerla. Y prepárense.
El volumen 3 está en camino y vendrá cargado de refranes nuevos, secretos de sabiduría y sorpresas que no querrás perderte. Así que, si aún no lo has hecho, suscríbete y activa la campanita para ser de los primeros en descubrirlo. Gracias por acompañarme en este viaje lleno de sabiduría y humor. Nos vemos pronto con más refranes para seguir aprendiendo juntos.